Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх ҫыравӗ малалла пырать. Вӑл чӳк уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшчен тӑсӑлӗ. Пӗлтерӗшлӗ ӗҫе мӗнле йӗркеленине Шупашкар хула администрацийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Тӗп хулари район ертӳҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи куна хула ҫыннисен 64 проценчӗ халӑх ҫыравне хутшӑннӑ. Мускав районӗнче ку кӑтарту кӑшт пӗчӗкрех. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Андрей Петров ҫырава ирттерес ӗҫе васкатма ыйтрӗ. Ҫынсен 33 ыйтӑва хуравламалла. Вӗсенчен 23-шӗ социаллӑ пурнӑҫпа тата демографипе ҫыхӑннӑ ыйтусем пурӑнмалли майсемпе. Ҫырав Раҫҫейри тӗрлӗ халӑх йышне, пӗлӳ шайне тата ытти пӗлтерӗшлӗ кӑтартусене тӗпчеме май парать. Чӑвашстатран пӗлтернӗ тӑрӑх, чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ тӗлне республикӑра пурӑнакансен 67 проценчӗ ыйтӑма хутшӑннӑ. Аса илтеретпӗр, ҫакна виҫӗ майпа тума пулать. Нумайӑшӗ патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталӗнче электронлӑ анкета тултарать. Сӑмах май, онлайн-ҫырава ҫак эрне вӗҫӗчченех тӑсма йышӑннӑ. Пӗрремӗшӗ вӑл килӗрен ҫӳрекен ҫыравҫӑсем урлӑ, иккӗмӗшӗ вӑл ятарлӑ участока килсе, виҫҫӗмӗшӗ вара вӑл Госуслуги портал урлӑ ҫырӑнасси. Енчен те эсир Госуслуги портал урлӑ ҫырӑнтӑр пулсассӑн сире QR-код ярса параҫҫӗ. Ҫак QR-кода килӗрен ҫӳрекен ҫыравҫӑсене кӑтартмалла.